Sword of the Stranger Part 1 Thon thu hi Sengoku hunlaya intran ania naupang pakhat Kotaro chu minghoin anlo beina awanga temple na sataka kanga tangin ain sa sengmek a ui tobi marule puithiam sawan nen anlo chola sawan chuan emerald lungpe in Sirato tempula an puithiam pakhat master zekai mua trampui na ngen turin ashila chuta chuan Kotaro chu a him donani ama chawakal adu lo awanga reife anin hnial nuwa lungoi chia lo chung hian tobi marunen chulampan chuan an chuaka heng thil hi lot akai ke an Chinese warrior mingho an ram chunga in thoina mai cham man aphal sakwang ania ti chuan mingho hian rangka chak tam tak an pelet donani an mai chamatan hian Kotaro le athisen hi apoimo hle mundang lo langin chuta chuan Chinese pol pakhat bailon kai hruai mingho chu Japanese suam mang pahnin aruk ralin an lo zui mek mingho chuan bom rit tak tak an kengtel bokti suam mang pakhat chuan a hmua rang takin apol te ho a hriat tir ngal leido an kalai taka beiturin an lo changa minghoin leido an kalai chuan an lam hoin thalrual halo thoka imbua saina man a omlo mingho kongko mu tu chu suam mangpa chuan athata thal engemaw zatin Chinese ho fuin an thive nual bok ma se an zam lo ni in alanga thal chuan bungra phur tu loi pakhat chu fuin tuya atla chu vele an ruai tu pa chuan tolkir ria bom ta chu lalet le wat turin atia bom chu cheloin an lalet the mingho zinga ngun nam mang thiam tak luleng chuan mithiruang pakhat chu pho atana mangin thiam takle chak takin suam mangte omna athlenga olsam fe hian pakhat ma zualawin athat fai vek chulai ram le a che vela beitlak lamulowin ne thei anilo hain ti zing alo ni a Kotaro le tobi maru taril ram chuan eitur sanga le tui an ruwa anei tu pa in lo mu in a rang takatlan sia in an tom himna mun tang pakhata temple hlui rausan tawa an kala an thlen chuan an mi hriat lo pakhat lo chol ha damlai an hmua ming nei lo ania nanasi ti inan ko a fim khur hle Kotaro an chuasan le mai turin angena ma se nanasi an du lowin ati natlo tur thu in atia chuti lai chuan Japanese samurai hoin Chinese pakhat naupang hansun pui meka Japanese samurai te chuan an ma ni tongin Chinese te tana na an thok chu an phun ve na sa hlom hle an lalin Ming dynasty mi le sa an ram chunga alu tir chan chu an thethiam theilo sai sin stronghold la mai cham lian tak sak ani chan po an thethiam lo bok Kotaro an cho chumin sanga asiama nanasi po in arim tui hle mai ti in halo thut nai Kotaro chuan engma apeve phallo ma se tobi maru an hai ai sanga apeve zoka naupang zong tu samurai ho khan tanga temple atanga meikhu lo chuak mu in temple chu an va hual nga la an zinga pakhatin Kotaro chu man atuma aman ma in nanasi halloween roll ahnunga lo zui tu chuan lo be chunzom atuma tobi maru loin rolin angonga alo se sak ma se anni ai fe chuan Chinese pa hi atokir mel zok dai a ritual vai vervelin nanasi chu alo hlap nga la nanasi an lo bumin anin beitran ngal a chemte lo vompein nanasi a fu man trep ti a chuan tobi maru an nanasi channan alo se man reife anin beinua nanasi an angonga vitin athata a ma se tobi maru din mun a thalo hle chemte asia khan tur alo in tat ni in nanasi an doctor nena hruaivat turin atia Kotaro chuan ama wanga chutianga ani awangin doctor nena akal pui turani atileta ma se nanasi chuan kal atum lo thu in achang Kotaro ti ngaina hrelo chuan nanasi nena tobi maru chu doctor bula a hruai thlengani chuan amanatan emerald lunghu chu apek tur thu in atiama nanasi chuan alo remti khonai bera doctor zong turin samurai ho chia
sakor mang chuan han kal ngala sai sin na lo langa Chinese roi tu pa chuan sipai officer pakhat sogan hena mai cham nei na tur an siam na atan mihring an mamo bela Japanese lalbula soi turin a hrila an zawai ngei tu na engwangin nge Chinese ho hian hetiang thil tangkai lo tak sakna atana sumtam tak an khoral le ti zona oma ming lalram che dan chuan ngai ven a hlo hle khati zong kha part 1 ania part 2 lo chhun zom bat kan tum do nia